Kemudian di rumah itu juga ada, selain kami berdua, ada anak dan 2 orang cucu. Ini mereka ini yang pertama kali dulu yang besar. Dia pulang dari LDK, badannya panas, pilek, batuknya ngekel. Akhirnya saya kasih, coba diminum ini. Saya kasih 5 tetes, 3 kali sehari, pagi, siang, malam selama 3 hari. Hari pertama badannya mendingin. Hari kedua, ketiga batuknya nggak ada. Tinggal dianya ini. Kemudian saya kurangi, setelah dia tidak ada batuk lagi, saya kurangi menjadi 2 kali supaya staminanya. Nah, setelah 2 hari juga 1 kali, baru saya berhentikan. Setelah seminggu pokoknya semuanya udah aman. Adiknya juga begitu. Kalau dia merasa tidak enak aja, baru aku capek nih yang bagi dong propolis, mereka minum propolis. Untuk flu, untuk demam, nggak ada ya. Kalau kita nggak enak badan, kita pegel, minum Revenja. Tidur nyenyak, udah aman. Alhamdulillah itu yang saya rasakan.